Osunu, wetin dey happen? I serve a God that is wonderful. Hallelujah. I serve a God that is mighty. Yo, yo, yo. This God is a good God. Oh, hallelujah. You can call him that miracle, miracle papa. This na that woman wey we interview. We wan thank everybody. You wey dey for America, you dey for Germany, you dey for Spain, you dey for France, you dey for Italy, you dey for Nigeria here, you dey for African country, you dey for Austria, you dey for anywhere in the world. All una support to take support this woman, we receive am. We thank you. I ask am, you believe say God fit locate your helper? Yes. You believe say God fit locate that your helper? Yes. That your music, sing again, make dem know say na you I dey so. You say, "Userima." Userima o, yeme usere, la o baba, yeme usere baba, userima. Userima o. Mawa use, userima o, sadera, yeme usere. God don answer your prayer. Amen. Where your house dey? Ekpe. People from America, Canada, Italy, Germany, France, Nigeria, dem don send you something. Ew. You don get work now. Dem say make you comot from this use. Dem say this pure water business, dem no wan make you dey sell pure water again. But which kind business you go like do apart from pure water? I know me, I dey sell those business. I open store, dem open store for me. I go dey sell. Open store. Yes. Mo go your house. Wetin you wan go do? We don dey go. Oga, wait, wait. Aye, aye, aye. Aye. Oga, go front no. Thank you. God go bless you now. God do well. So I greet you. God go bless you now. I wan thank everybody wey dey watch us for Facebook, for YouTube, for ITV. This na that woman wey I interview now. God don answer her prayer. Oga, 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 no, you know wetin happen? That day you get 1,000. I watch am for telly. Yes, now, now. You don catch am again. Now, now, oga, you know wetin happen? As I show am, as you say you see am, people from America, Germany, Italy, France, all over the world, dem don send support for her. Dem say make I go check her house. Next now, dem say make she no dey sell pure water again. See her house for here. Make we go open store for am. Make I go look her house. What of me? You tell them na. Bobby, na you be Bobby. So this na one of the guy wey talk for Facebook. How you dey now? I dey fine. Na the woman be this? Yes, na she. Na the confirmatory woman be this? Yes, yes. You sef don believe now? Yes, yes. This na that Bobby wey dey write for Facebook. You know say some people be wan try, but we wan help am. We wan thank everybody wey don dey send money for that account. Na confirmatory, but we wan go see her house. We wan see her condition. Go see her house. Userima. Userima o. Something dey happen. God don locate your helper o. God, so you say you go like start, you no want to dey do pure water business again? No. Big business. Yes. The rain wey dey fall so, see am, you see rain dey fall? As this rain dey fall so, na so God go take bless those people wey don support you. Greet them, dem dey all over the world. God go bless una, go dey full mama for una o. Una go get wey una go get o, in the name of Jesus. Una life go better for una in Jesus' name. Dem dey send you support. Anything wey una do for me, na so God go do am for una in Jesus' name. So una don see say na confirmatory. I wan go see her house. I wan go look as her house be. Make we dey go. Useri owa. Usekpa ne. That this woman. Yes, na. You fit give us small biography because make people know how you dey see am, and you dey feel say she really need this help. She deserve this help. She need this help o. Even go reach when Obaseki dey even dey campaign. Wetin we know and put for this area na Obaseki. Yeah. 4 plus 4. You go say Ogbole. But emi ya wa fi, emi ya fi worry ya na. Fi worry, emi ya fi worry. I dey tell you, me no help. So I dey hear you, my brother. Yeah, we don know her now over years. Even when the husband take dey, only she go just still rally am for street. Who just still get small thing say, okay, take, go say he wan sell pure water o. Na that one she wan just do, so she just dey okay. So she go just still go, even if say na two bag she sell a day, she dey okay. People now don support am from all over the world. Dem say make we upgrade am. That's why I wan go see her house now. But I ask you just now, which kind business you go like do? You go like to get store for where you dey sell something for inside market, abi how? I go get, I will go find sha. You get phone number? I no get phone. We'll register you for national identification number so that you get phone number with your phone. So if you don get that NIN number now, we'll fit open account for you. You need to get account so that you dey use ATM dey withdraw and dey comot. Then people wan still call you gree, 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 gree from Germany, from Japan, from America, from Canada, from France. As I dey talk to you now, you still believe say God go still locate your helper? Yes. God don already locate you, but those people wey don dey donate to this woman, how you see am? They do well, they do well, because the way wey they take the matter serious sef, me myself, I even surprise, because when I just tune in this morning, I just see I was sunu, I just see the woman, I just first burst laugh. I say, "Don General, you don catch this woman last." Now, for those of una wey dey doubt, the number wey you dey see for the screen, confirmator that number wey be 08055407359. Either na for WhatsApp o or for live call, call am so that any support wey you wan support, we go carry you the account wey be say you go send am go your house. I thank you, Oga. We don dey go. Na here you dey stay? Yes. Madam, na here she dey stay? Na well done. Na here she dey stay? Na here I dey stay. Na here be my house. Hey. So anywhere you dey for the world, I don locate the woman come the house now. The truth of the matter be say, they say that music wey you sing, they no wan make you dey success again. So I wan thank those people from America, Canada, France, Germany, wey don dey send money. The money, we don receive am. Then she don still get work now. I never tell am that one o. She don get where she go dey work every month now. They go dey pay am salary. Usegi ma, Usegi ma o, Usegi ma, Usegi ma. Those people wey don dey donate for you, wey don dey help you, wetin you need to tell them? I tell them say thank you. God go bless them o. E go better for them. In Jesus' name. So, amen. Wetin you like? Which kind business you like do? Which kind business? You no sell pure water again. I like business to sell for store, to open store for me, sell everything. No, talk am well. You wan make we open store for you. You come get where you dey sell. Abi? For inside the Oloya market, abi how? Maybe na any store wey near me for For here. You no get phone number? I no get am. We fit register you for NIN. With NIN, you fit get, as a citizen of the Federal Republic of Nigeria, then we go open bank account for you. Yes. Then people for all over the world, they say make we still give you phone so that they fit dey call you, make they dey send you the matter. So we wan thank everybody. Make we continue to dey help am. I don tell una the number wey I go call just now. Then the number to call was Sunu live and direct, because some kind scammers, they don enter now, but we need to help am. All the ones wey una dey send from Germany, from France, from Canada, from America, from Austria, from Spain, for Nigeria here, for Edo here, we receive all of them. The number wey you go take call me na 08055407359. Then the account number na GT Bank. The number na 0033560969. Yes o, the account number wey be say you go support 500, 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 50,000, 100,000, 200,000, any kind money, GT Bank, 0033560969. Now, my people, she no get account and she no get phone number. We go make sure say in the next 1 week, she go get phone and line. Then we go open bank account for her. Then she say she like business, she like get store. Na store you wan get, abi you want to dey shade for inside market? I wan go dey sell everything. Maybe na inside market. I never know. Inside market. So we go know say you go look for space for inside market. Which kind thing you want to dey sell? Garri abi yam or groundnut oil or bag of rice o? Because e go rain, money don come. E go rain, eh. I know. Now, you get room wey you dey stay here? Abi, or na outside you dey stay? Because they tell me say be like say you no, abi mo go rent. You like to rent house? Yes. So you like to rent house? Yes. She say she like to rent house. She like to dey on her own room, abi? Yes. You like to get television for your room? Yes. You like to get a big bed? Yes. And which other thing again go dey the room? Everything, everything fine, everything. So you go look for room. We go look for room. We go pay for you too. If na 6 months you want make we pay, or 1 year or 2 years, you go call us. Then you say you need foam, abi? Yes. Foam for the room. Then the business, the business. The business, I go dey sell every provision, all those. K dey dey provision. Yes, I no know. Wetin you dey think and wetin you go do now as you don see me now? Wetin you go do in the next 1 week? Then wetin again o? Oserima, Oserima o, Useri ma o, sanera re me you sere. Now, since I don locate the woman now. Now we don give ourselves 1 week. She say she like get a store where she dey sell something. She say she like to rent her house. So we don give ourselves 1 week now. Make we look for the house so she go rent. She say she go like get foam, get fan, everything. Yes, we go rent the room for am. Either we pay for 1 year or 2 years. Then the market now, I go still follow am go the market. Only market, make we look for space wey be say she go dey sell. Whether na beans o, na rice o, na garri o, na yam o, na Maggi o, na different different things o. She herself go be madam patapata of herself. You wan be madam too? Yes. Say you go dey control. Yes. Now, but be like say make I, since we don dey give ourselves 1 week, but we wan thank everybody wey don dey donate. The donation continues because we want to make sure say we comot am from this level. The number wey you go take call Don General for Sunu na 080 55 40 73 59. Then the account number to take support her. She need to rent house, open the business, upgrade am. But I wan thank all the women for Germany, for Italy, for France, for Austria, for Holland, for Canada, for America, even for Nigeria here, even for Edo State here. Somebody sef dem dey donate. The account number na GT Bank, GT Bank o, 0033560969. The account number again na 0033560969. That na GT Bank, but she need to dey put something for belle before 1 week time before we go arrange everything. So you say you no get account number and you no get phone. So you get one of your aunty, I go transfer some money now for your account so that they will withdraw am. Anything wey you wan chop o, chicken o, from today just dey chop chicken, just dey chop anything wey you wan chop. You and your children just dey enjoy. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. So I go transfer some money now to your account. Make I transfer am. Yes. Thank those people again now. Thank you. God go bless una o. E go better for una in Jesus' name. Amen. I wan thank everybody wey dey support this woman. We wan go market, make we go see whether we go see space for am. But she say she wan rent house, and if she rent house, she need phone, she need fan, she need television, she need everything. Then we still open. She wan still open store. Bros, I greet o. Welcome. She wan still open store. So we wan thank everybody make dey donate. Make una continue to dey donate to help her because Userima, make we dey go. I greet o. I greet o. Userima. Userima o. Usanera de me you sere. Mo go look for. Something dey happen. Something dey happen o. We wan go look for space for am for market wey she go dey sell. But madam, how you see? Wetin you need to tell people wey support this woman all over the world? Ah, we go thank them well well. Say they do better thing for this woman. Oh, the woman, person when he help her, na God na he go bless her. He go bless the person because this woman e dey suffering. Ah, e dey suffer well well, e dey suffer. So person when he help People from America, Canada, Germany, France, Spain, Nigeria, everybody dem dey watch us now. Make dem continue to dey help her, abi? She say God go bless them well well o. Now she say she like to dey sell something for market. Yeah. We wan look for space for her. Okay. Then the money and things wey they don donate, we buy the things. Okay. She go come be oga patapata. Then she say she still want make she dey live for her own house. She say she go need fan, foam, television. She wan be madam patapata for the house. Userima o, Userima o, Sanera de me you sere. Talk, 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 talk. Userima, Userima o, Userima o, Sanera de me you sere. Thank you. I don dey go. I don dey go. I serve a God that is wonderful. Hallelujah. Hey. I serve a God that is mighty. Yo, yo, yo. This God is a good God. Oh, hallelujah. Hey. You can call him that miracle. A miracle Baba. I don't wanna know, ma. They no go know. God na go locate our helper. My phone for the past 3 days no rest. Canada, America, Germany, Italy, France, Spain, everywhere, India, Dubai. I don dey go. We don dey go. Make we cross, make we cross, make we cross. I greet o. Osunu, wetin dey happen?